Alah, ayang den. Apo? Lah labiah sajam den mamacik anak, wa mangopi, marokok lah den sabatang. Eh, dah ndak ka mati ge wak, den ndak marokok, den ndak mangopi, tetap se iduiknyo, kalau ndak makan jo ndak minum baru mati wak dah. Cubo jadi jantan. Cubo jadi jantan, weh, cubo jadi padusi dah. Dari pagi subuah karajo sampai malam karajo jo lai. Yo, jaleh. Bisa lo nyo. Bisa manga? Pakai rokok lo dah. Pakai rokok mangecek se dah, maleh tau dah. Itu ah, kain den lah tigo embe di balakang, piriang ka den cuci bagai, ado lo yang ka den jamuan, samba bagai, lun sudah karajo den, edo pacik lah anak tu dulu. Iyo, baranti lah sabanta lo, 5 minik jadi mah. Baranti udah marokok sabatang satangah jam. 5 minik lo nan udah kecek ka den, eh, leh tau dah nak. Karajo padusi ko ndak pernah abi-abi doh dah, leh jaleh dek dah. Katiko udah libur ko bisa den karajonyo, leh jaleh. Ko lah karajo udah, sia ka mapo? Mamacik anak lai. Jadi katiko udah karajo ko, aden harus bakarajo ekstra den, bisuak bia sanang den lai gitu ah. Yo, gendong lah anak sambia nyuci baju kan bisa lah, Mak. Di ma lo ado bisa manggendong anak? Ngecek jo dah mah. Gendong anak sambil cuci. Ado urang yang bisa. Kalau pakai masin cuci, yo bisa. Leh do udah bali piti, bali masin cuci, ndak kan? Tu mako bali masin cuci. Bisa sambil nyuci piriang dan nyuci baju. Ko nyuci mah dek ko ah. Alah mah, den ka pai nyuci leh mah. Alang mano? Alang, alang.